Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou o randevou pou Biltin an Kreol. Anou get bann tit sa edision la. Dousman, dousman, nou ape asiste aster la enn monte an pwisans bann pei oriantal. Lamone Lamerik ape perdi valer. Pwin de pres bann manm MSM azordi, Bobby Hurreeram ki ti parmi bann intervenan, finn revinn lor PNQ lid lopozision mardi pase. Enn nouvo letap dan lalit kont konsomasion sigaret. Ena aster la enn nouvo klinik pou tret tabazism dan lopital Montagne Longue. Reprezantant l'OMS dan Moris finn salie sa linisiativ la. Ek laba, lot kote nou bann frontier, Lenn li aster la pei dan lemond akot ena pli boukou dimoun. Madam, mamzel, misie, bonswar. Enn nouvo sistem kas dan lemond ape pran form otour bann pwisans oriantal kouma Larisi, Lenn ek Lasinn. Dan enn interview a enn zournal belz, enn seleb filozof dir ki dolar amerikin ek ero finn perdi valer fas a enn renouvo moneter ek fas a sa, Lamerik li inpwisan. Valer dizour, nou fer lepwin. Zot finn lontan dominn lasenn ekonomik mondial avek zot dolar. Azordi, Lezetazini retrouv zot fas a enn veritab fors oriantal, selon le seleb filozof ek ekonomis belz Marc Lux Guicy. Selon li, Larisi, Lasinn ek Lind pe mont an pwisans ek letan finn pase kot Loksidan ti pe kapav dikte lord ekonomik planeter par tou bann mwayin, kouma sa ti finn et leka kan lansien dirizan libien Muammar Kadhafi ti pe anvi lans enn nouvel lamone inik pou Lafrik. L'idée n'est pas ici de dire qu'on est pour ou contre Kadhafi, mais Kadhafi, en tant qu'homme d'État, a voulu faire une monnaie panafricaine. Adossée à l'or. Tiens, qu'est-ce qu'il est devenu, d'ailleurs ? Et puis on l'a tué. Et avant ça, l'Irak, le chef de l'Irak voulait aussi commencer à faire payer son pétrole autrement qu'avec le pétrodollar. Saddam Hussein, on sait que, Saddam Hussein. On sait qu'il était très copain avec les États-Unis, notamment avec la famille Bush, mais que dès qu'il a décidé de ne plus obéir, on l'a éliminé. Voilà. Alors, la bonne nouvelle, c'est qu'il y a extrêmement difficile de tuer et Poutine, et toute la Chine, et toute l'Inde. Ouais, c'est des millions de personnes. Oui, ah, donc, et même les chefs d'État, ils sont pas accessibles à être tués. Donc, la bonne nouvelle, c'est que on a perdu. We lost the game. Le teolozien presize ki labatay ekonomik li pe zwe o nivo de lamone de refiz ek Lorian pe pran le desi selon li. Nous sommes vraiment en train de toucher l'émergence d'un nouveau paradigme monétaire mondial. Évidemment, les médias n'en parlent pas. C'est le silence à 100 %. Le gouvernement russe s'est uni au gouvernement chinois et indien. Le dollar et l'euro ont perdu la bataille. Ils sont devenus périphériques au nouveau système. Ça, c'est la balance de pouvoir que, évidemment, nos journaux n'expliquent pas. Se enn nouvel ord ekonomik mondial ki pe pran form otour de Larisi, Lind ek Lasinn, ek li pe soutenir par bann dizenn bann lezot pei, kouma Larabi Saoudit, Liran, le Venezuela, Larzantinn ek enn parti de bann leta afrikin, seki finn konklir Marc Lux Guicy. Bann manm MSM finn zwenn lapres azordi dan Port-Louis. Minis Avinash Teeluck finn revinn lor proze de lwa lor finansman bann parti politik, enn demars gouvernman pou promouvwar transparans ek evit ninport ki form koripsion, dapre li. Minis Fazila Jeewa-Daureeawoo finn kanta li dekortik rapor Departman Leta amerikin lor bann drwa imin dan Moris. Li finn deplor omision enn seri bann mezir ki gouvernman finn pran pou ki respekte drwa imin dan sosiete. Minis Avinash Teeluck finn dir ki demars Premie Minis pou vinn delavan avek enn nouvo proze de lwa lor finansman bann parti politik li plis ki louab. Avan 2019, zame pa'nn finn ena enn demars lezislativ konkret pou amenn enn lalwa dan parlman. E zot pou rapel ki an 2019, le Premie Minis amenn enn proze de lwa Political Financing Bill o parlman pou adres sa size la. Dan le ka Coffee 4, inn gagn plis ki 3.1 milion dolar ki inn rekipere dan kof-for. Dan sa 3.1 milion dolar la, ena plis ki 1.7 milion dolar ki ankor kaste. Ziska zordi, napa konn so lorizinn sa. Ziska zordi, napa konn kot sorti sa. Nek inn tann dir inn gagn donasion pou finans parti. Pourtan, sa kas la, nou trouve kot inn al aterir. Sa lalwa la ti pe prevwar ke nou met enn stop a sa zafer finansman de bann parti par bann institision de letranze ouswa bann dimoun de letranze. Alor, lalwa la ti ena plizier vole, me bottom line, kouma nou dir, se met enn lord dan finansman bann parti. Kifer li inportan? Ou kone, kan ou pena vizibilite, kan ou pa kone kot kas sorti, kot kas pe ale, samem ki donn lespas pou kapav ena lakoripsion. Kan lalwa osi inportan ti vinn o parlman, ki ti arive? Lopozision napa ti vot an faver de sa lalwa la. E la, le Premie Minis inn anonse dan so repons dan parlman ke bann konsiltasion pou rekoumanse par rapor o financing of political party. Lalwa la pou revinn o parlman e dayer li fer parti di program gouvernmantal di gouvernman ki'nn prezante dernie eleksion. Fode pa servi bann parti pou ale bann gin personel. Pou ale, ou al ramas par milion, ramas dan kof-for, ouswa al pran sek lor nom parti, me apre napa kone kot sek pe ale, kot kas pe ale. Bizin ena enn accountability. Intervansion minis Fazila Jeewa-Daureeawoo ti li akse lor rapor Departman Deta Amerikin lor drwa imin dan Moris. Le rapor fer bann komanter, mo bizin dir, zeneral, petet, san vinn avek bann rezon sibstansiel ki kapav ed le gouvernman pou mie konpran. Enn kote, le rapor li mem rekonet ki finn ena sanksion kont bann polisie ki finn fer abi. De lot kote, le rapor li omet mansione ki gouvernman inn pran plizier aksion pou veye a seki drwa imin respekte. Apenn le rapor mansionn bann aksion ki le gouvernman inn pran pou adres violans domestik. Le rapor pa mansione ki ena enn high level committee ki le Premie Minis limem li chair. Le minister des Affaires étrangères pe prepar bann eleman de repons pou adres bann remark ki finn fer dan le rapor. Minis Fazila Jeewa-Daureeawoo finn par ayer sit lezot rapor internasional ki finn pibliye resaman, parmi Global Peace Index ek World Happiness Report, ki soulign bann mezir ki gouvernman finn pran pou favoriz bienet popilasion. Touzour pandan sa konferans de pres la, Bobby Hurreeram finn revinn lor PNQ lider lopozision dan parlman mardi pase. Li finn salie manier ki minis Maneesh Gobin finn reponn sa kestion la. Bobby Hurreeram finn osi bien kritik anver sertin manm lopozision. Li dir ki finn sit zot nom dan bann skandal. Kont randi. Minis Bobby Hurreeram finn salie prestasion minis Maneesh Gobin pandan so repons a PNQ mardi dernie dan Lasanble Nasional. Zordi, Xavier Duval pe vinn pretann misie prop. Li bliye ki sa la ti minis finans. Kan Nandini Soonak ti pe bras de miliar de roupi, bann kontra bien zite dan laeropor ki ti pe pas divan so lizie. Kan Navin Ramgoolam ti pe donn laplaz e lil kado a ti kopin, kan dosie ti travers dan so lame. Zordi, li pe koz trafikan notwar. Me li bliye ki sa terin ki pe koze la, lapremier fwa ki ti donn sa, sete an 2007, minis Parti Travayis ki ti donn sa terin la. Enn lot ankor, Misie Boda, pe vinn dir se enn zafer ki pou dire pandan ankor boukou letan. Mo espere pa osi lontan ki lafer Bois de Rose. Nou ankor, lapopilasion ankor pe atann explikasion Misie Boda lor lafer Bois de Rose. Xavier Duval mem ti pe poz boukou kestion lor la. E bann dimoun ki'nn investi par milion de roupi, ki zordi malerezman o bor di deprim avek sa proze de Nando Boda, moto-ekol. Sela ki ena skandal. Kot adviser ti pe donn let a sa bann dimoun la, signe avek tanpon minister pou dir ale, al rod loan labank, ki evantielman zot pou gagn kontra. Kot ete zordi? Sa bann dimoun la lor lapay zordi. E se nou gouvernman mintnan ki pe bizin al rod enn solision. Me vre skandal, personn pa pe koze la. Sa kantite kwiv ki'nn gagne, 22 tonn kwiv an lingo sezi. Sa ki bizin kone, sa ki skandal. E mo espere lider lopozision vini ek enn PNQ lor lingo kwiv. Minis Bobby Hurreeram finn osi emet bann kritik anver lider MMM. Ki kalite skandal nou pa'nn trouv Bérenger vinn sey denonse? Alepok rezim Ramgoolam, nou ti pe dekouver enn nouvo skandal tou le samdi gramatin. Ek so konferans de pres, li vinn dir ou ena skandal. Kisannla inn bliye PNQ lor lafer Roche Noire? 15 me 2012, sa kantite koustik Ramgoolam ti pe fer pou evit kestion. Zordi, Bérenger, kan li site, li sit bann speaker extraordiner, li sit Kailash Prayag. Ena pe koz goalkeeper zordi. Me ou kone alepok, speaker ki ti dir pou anpes aseki Bérenger poz kestion? Fode ena prima facie case, evidence pou vinn poz kestion e non fie lor bann rimer. Pa nou ki dir sa, Kailash Prayag ki dir sa. E lor la, dan sa mem PNQ, Navin Ramgoolam ti dir, nwar lor blan, al gete li dan Hansard, ki li pa ti dan kanpman zour ki ti ena vol. Azordi ki nou pe tande? Pe baz lor depozision enn sispe dan enn lanket ki divan l'ICAC. Pe baz lor bann rimer ki pe pibliye lor lapres. Enn fwa mwa, mo'nn deza pe fer enn diskour. Mo pa kone ki misie Bérenger gagne mwa. Li ale, han, han. Me ki han, ki to gagne? Kot li krwar li ete? Alor, misie Bérenger bizin konpran, li pena monopol lintelizans. Kisannla pa'nn tann Joanna Bérenger komie kou li ti kriye sovaz dan parlman? A haute voix. Sannla personn pa pou koze. Nou kone misie Bérenger, li panse li more than equal. Li mem lider Maximo. E mo espere ki bann zournalis pou pran not ki provokasion bannla fer vizavi le Speaker, vizavi bann manm di gouvernman. Bobby Hurreeram finn osi komant propozision ki Rocher Badin finn fer konsernan demision de sis manm lopozision parlmanter. Li dir ki gouvernman li pare a tout evantialite. De mo lor meteo aster la, enn avi gro lapli an viger dan Moris ziska dime 4h30 gramatin. Dapre bann analiz meteo, letan pou lapli lapli dime osi, piblik bizin fer bien atansion. Dan domenn lasante, lane pase finn vann 1,1 miliar sigaret dan Moris, dapre bann sif Minister Lasante. Se bann sif alarman parski kanser li res trwaziem koz mortalite kot nou. Finn ouver enn klinik pou tret tabazism dan lopital Montagne Longue. Ena aster la nef koumsa antou dan Moris ek dan Rodrig. Anou get sa ansam. Dir stop a sigaret apre ki finn fim li preske toutlong so lavi, se volonte ki finn afise par Lalmann Ramkissoon. Se enn bann premie pasian klinik pou tretman tabazism dan lopital Montagne Longue. Mo fime depi enn laz 14 a 15 an. Zordi mo ena 79 an, pre pou gagn 80. Mo fer sa pou mo lasante. Depans boukou, pou nanye pou al fime, pou bril kas, kouma dir ou pe zete. Akoz sa, kouma dir mo ti anvi, si mo kapav, mo kit li. 15% popilasion Moris se bann fimer, 1.1 miliar sigaret ti vande lane dernier. Bann seki ena ant 24 ek 34 an, zot pli touse, ena osi bann madam ansint ek bann adolesan ki konserne. Pou bann seki anvi lit kont zot adiksion a taba, ena nef klinik pou tretman tabazism ki ofer bann servis konsey ek enn tretman farmasetik. Tou tretman, li debite par enn psikoterapi ki nou fer avek pasian. nou booste so moral, nou booste so motivasion pou li kapav koumans tretman la bien. Les deux premières semaines du traitement, c'est une psychothérapie ki nou fer avek pasian. Par la suite, nou ena enn tretman farmasetik a baz de medikaman ki nou fer lor enn dire de 10 semenn. Nou ena bann patch ki ou kapav servi an diferan dozaz. D'autre part, nou ena le konprime Zyban, ek nou ena osi bann nicotine gums, bann chewing gum, ki pou bann cravings ek pou bann lanvi for kan enn pasian pe swiv tretman. Bann mezir plan daksion lor kontrol tabazism pou rant an viger lot mwa. An mwa de me, bann bwat sigaret ki pou plain. Alor, li pou mwins atiran pou enn dimoun ki fime, enn regulation. Lot bann regulation ki pou vini, lor lavant de sigaret dan bann rezion ki, kone, 200 met avek pre ek enn lekol, ek enn institision skoler, avek enn plas kot fer, kone, spor. Koumsa, nou pa pou donn bann nouvo permi doperasion pou dimoun vann sigaret laba. C'est 48% des hommes entre 25 et 34 ans qui fument. Donc ça fait presque la moitié. Parfois on arrête pendant un moment et puis on recommence, donc il faut recommencer. Donc c'est vraiment un travail de longue haleine. Mais moi je pense qu'effectivement il y a beaucoup de bonnes choses qui sont faites à Maurice au niveau législatif, au niveau commercial avec les taxes et avec aussi des campagnes de promotion qui sont faites dans les écoles. To sikse li 3 lor 5 parmi bann pasian ki finn rod led opre bann klinik pou abandone. Ziska 3000 dimoun inn kapav fini zot depandans a lasigaret. Pou mark Ramadan, Sant Dokimantasion lor Islam finn fek organiz enn program internasional, resitasion Koran dan Sant Kiltirel Islamik dan Port-Louis. Bann partisipan vinn depi plizier pei, parmi Moris, Komor, Lezip, Bangladesh, Lenn, Pakistan ek osi Madagaskar. Vis Premie Minis, Dokter Anwar Hasnoo, ti osi prezan. Sa levennman la finn met an avan bann verti sa mwa karem la pou bann mizilman, avek enn panse spesial pou bann dimoun ki an difikilte dan lemond. قال الله تعالى: هذا القرآن. Nou finn aprann azordi dese Ahmad Diljo, enn ansien profesionel MBC. So bann koleg rapel li kouma Bhai Ahmad. Li finn ena enn long karyer ek li finn akonpagn MBC pandan so bann lane inportan kouma enn travayer dan departman teknik. A fami an dey, nou prezant nou sinser kondoleans. Ou biltin an kreol kontigne apre enn poz pib. Tape. Ale, ale, tape. Ale, ale, tape. Wi, gol! Pa pizza. To extra frazil lor motosiklet. Pa fer yoyo lor moto. Respe to lavi. Respe kod de larout. Ou ki toultan pe rod zis seki meyer, be ou pou toultan swazir Mister Meat. Parski si ou pe rod enn bon bef pou fer enn ladob, enn burger ou enn maxi burger pou met dan ou dipin, oubien enn bon bef ase pou ou minwi, be Mister Meat! Enn lanvi enn bon stek, griyad agno, enn kari mouton, Mister Meat! Ah, oubien si ou anvi enn bon Angus burger, Wagyu burger ou enn maxi mutton burger, be wi! Mister Meat, li ena tou ek li touzour la pou ofer ou zis seki meyer. Bann nouvel deor, li aster la ofisiel, Lenn, pei pli peple dan lemond, li finn detronn Lasinn avek enn popilasion plis ki 1,4 miliar dimoun depi 12 dernie bann ane. Dapre bann estimasion, popilasion Lenn finn ogmante par plis ki 210 milion ek an 2020, sa finn ogmante par pre 1 milion sak mwa. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn avi gro lapli an viger dan Moris ziska 4h30 dime gramatin. Mas der lor nou rezion, li res imid ek instab. Previzion pou prosenn 24 er, azordi aswar pou ena niaz ek letan pou lapli lapli, sirtou dan lwes, lesid ek lor plato santral, kapav osi ena loraz. Dime gramatin pou ena enn akalmi, me tanto lapli pou repran, sirtou dan lwes, sidwes ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met. Mare ot 23h08 ek dime 10h53. Mare bas dime 5h23 ek 17h17. Soley pou leve dime gramatin 6h21. Nou'nn ariv lafin sa edision la, madam, misie, mersi ou finn swiv sa biltin la. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bon wikenn lor nou bann senn.